chai tongo khe. Mami nwng ba? Hello, norok jotono lamsopio teisa ani kwtal vlog o. Kha khaio norok kaham kwrwng no tongmai nai hinwi. Norok ani last vlog bo nukha na ani ma sori hamyani, hinkhe aphuru rokni simi kisa busy rok wngkha. Hinkhe vlog khaiya wng thangkha, hinkhe tabuk to khaikha, amo vlog khaima bo ang balokha, somoi maya ni bagwi edit khaijakya. Hinkhe tabuk hinkhe ang ani dara ni birthday o thanani bagwi ready wngwi paikha, hinkhe tabuk hinkhe nokhor sinai. Hinkhe ang phai sok phaikha Kumari Tila o kaisa restaurant o Bhujan Baithok hinwi, hinkhe dara cake bo rai paikha, tang hinkhe belai late wngjakha bo chwngno, tang hinkhe chwrai gwnang bwla dara ni bwsla bo tongo chwrai kusu, bini family rok bo phaijak, bini bihik tei bini bwsarok phaijak, hwnkha khe aboni bagwi dakti no rai paikha hinwi sao. Borok to kwbangma no phaina tongo, phaiya kho tak phano. Chwng chini boyos ni rok hwnkhe se chwng lerwi rok phano khaiya diba, hwnkhe borok to family gwnang ni bagwi dakti dakti cake rok rawi mai charwi rohornai hinwi borok no. Khe tabuk dara ni family ni borok tabuk mai chai tongo, bachai song mai chai tongo, ta chwrai rok mai chai tongo, khe chwng khe phataro achugwi haino kok rok salai tongkha. Ang voice over khaimani reason tongo do, tei o jaga pura gan rok tamjak, ang khe kok rok sai tongo, hwnkhe omo hai mang ani joto vlog o no, ang kok rok sai tongphuru rogo gan rok background o gan rok tam tong khe siya rok wng thango, ang khe ulo khe voice over ma khaio, hwnkhe tak bo amtwi no same background o gan tamjak, aboni bagwi ang voice over khaima rwkha. Hwnkhe tei kaisa chwngbo kisa dakti no phaina nangmani, tangwi khe bo swkang bari no chwngno advance sajak je family rok tongnai, cake rok borok phaikhe no cake rok raima painai, aboni bagwi dakti dakti phaidi hinwi. Bo emni bini target hinkhe 30 jona bo borok invite khaijak, tabuk phano phaiya kho, kebo phano se phaiya kho, chwng simi siko chwng tei bini family aswk simi siko tei kebo se phaiya kho, hwnkhe borok bo kisa dakti dakti phai nangmani, hwnkhe je phainai rok bo nuglakha ta cake rok rai paima nuglakha, hwnkhe chwng simi no oro eko achuklai jani ja achuklai haino kok salai tongkha, hwnkhe tabuk khoroksa phainai khe abo khe dara da naithok ta, hwnkhe bobo tabuk no phai sok paio, borok emni dipor rogo phai phai thang paikha bo, hwnkhe aboni bagwi kamura korok tang kwlang thangkha hinwi sao ta, hwnkhe tabuk hwnkhe ang saichung saichung no cake rawi cake chana nai tong. Amo se chwng phaiphuru hwnkhe birthday boy se kwrwi biyang jani kam nangwi thang paikha hinwi sao. Joto dolok phai hinwi tabuk khe dara ni studio thangwi tongo, tangwi khe bo birthday khaima bai studio gana gana bwla. Tabuk hwnkhe phai sok phaikha bini studio o. Birthday o phaima se studio o se. Hi bolo. Hi. Birthday o phaimani se aro bini family rok mai chai tongkho hwnwi studio o phai achuk tong phaikha, hwnkhe studio ni tabuk hwnkhe teisa aro restaurant o thangwi tongo, amo se juta kai phaima se bel thepajak ya nai. Bel thepajak ya, oro no oro singkhe ba bini studio gana o no Bujon Bethok hinwi. Esai to na restaurant gana Bujon Bethok. A jaga o restaurant o thangwi tongo. Boithok na? Hingkai tabuk thangwi tongo chwng restaurant o. Cha lainani bagwi, chanani bagwi. Khe norok nai tongdi ani vlog no paiyasak. Aswk borok kwbangma invite khaijakma se 30 jona phu amo se borok se kwrwi, borok se kwrwi. Chwng simi se borok se phaiya. Bini studio ni malik rok simi no phai mai rok cha phai kha, hwnkhe bini dol koyek jona chwla rok phai mai cha phai kha, tei sabo sabo no invite khaijak phu 30 jona target. 20 jona se kaya na, borok se kwrwi ekdom. Chwng simi se phai kha, borok phaimani no manwi nahana thango borok, hwnkhe taisa dogo no sok phainai, borok sok phai khe borok no phunuk gana. Chwng simi no ta aswk no ta tamo sa aswk borok kwbangma ringma se ta phaiya hinkhe Susmita bo phai manliya, bo para o thangkha hinkhe ba tei phaiya sai manliya aswk borok kwbangma. Chwng khe dara no se hinlai tongo kaham khe ringliya na hinwi. Yakha bo sao ringkha bo joto no kaham khe ringkha bo. Tei phaibai liya tamo sasinai. Kharma singsa aswk borok kwbangma target naharwi mamui rok song rimani. Tabuk to muichu borok phaitung phaiya tong amo to rang ma risinai no bo. Hinkhe amo no tei tamsa bosor waisa se phaio he da enjoy khaina nango, birthday khaina nango, twma kheno khaina nango, celebrate khaina nango kaham kheno. Hinkhe tabuk khe mai chalai sinai, mai chalaina achuk laijak. Bui to chai thangkha, chwng simi no tak last tongwi kho birthday boy. O dara taisa hai hinkha de. Birthday man, hi hinde. Birthday boy ya bo, birthday man se. Hi hinde nwng bo. Khe chwng tang mai chalaina nai tongo, chwng simi tong su last. Buijon sai thangbai khe. Ta hai di oro. Mai hok himi mai chagana tale. Khali sko. Mai mui rok bari phaya kho. Jang khe panda rajama rajamani actress. Nwng mai hok khe da? Omo khai no bini tini. Okay. Bye bye. Pokri. Happy birthday to Da Subroto. Belai kotor. Amo chai tongmi khe. Kisa se chao. Ano Bangla mai na tongla sa. Bini Bangla norok sama khna ka leng thangan lengwi. Ede Bangla sade. Do, tabuk sumai. আমি বাংলা কইব। আমার বাংলা ভালো। লবণ থেকে, লবণ থেকে রাইস লাগছে। মশা, মশা এসে থেকে বাঘ, বাঘ লাগছে। Mane mai samo na. Birthday boy mamu ya thoka. Tai? Dara khe? Ang dara khe? Dara khe? खाना कैसा लगा? अच्छा है। Chwngno jotoni slai last restaurant bo off khaikha ayang o iko, hwnkhe chwng ta mairok chabai hwnkhe chwng tak thangsinai, nogo thangsinai. Dara, hello, da naithok omo khe. Yang o iko birthday boy. Chini birthday boy. Bura. Tini sa asayo bo tini. Tini sa asayo, tini asayo, sa su kotor bai sengkari rok khai tongmai. Norok birthday khainai khe khaipai mano o jaga o Kumari Tila gana o. Mamui rok thokha mota moti aswk kharap ya. Bo khe mai chaya. Bo mai chaya bagwi no aswk patla wngwi tongo. Ang buisa sikang sajak present. Buisa sikang sajak yang mai chaya chalak bini kok ta khnadi. Khe dara ni gift, Max ni t-shirt rimani, bon tak yaphalainai se. Dara. Thank you. Bura rok gift ma khe tei sa bwla sa. Thangbai kha jotono aste aste. Thanglai bai kha. Tabuk khe somo thangsinai. Sa saimaya hwnkhe. Thangkha bobo yango pura bini gift rok bo tini gift mansukha kwbangma. Hwnkhe chwng tabuk thanglai sinai nogo. Direct nogo thangwi, wow, mai bo chai thangkha birthday o ekdom o pungsak tabuk khe nogo thang aram khe thwi sinai. Mamui bo songna nangliya tini sa sikha belai belai khe. Khwna phungo tes bachaya ta ang khwnani kunu kaam bo kwrwi ang khwna direct 12ta 10 bacha sinai. Tabuk thangwi thwi sinai aram khe. Hwnkhe kasa gana ang tak da kasa sinai. Hwnkhe ang chwla ni kaisa thwi sinai. Yes, chalo, let's go. Thanglainai hasung. Tabuk nogo. Jotono thangbai kha. O ko gari bai thanglai kha, bike bai thanglai kha. Bye bye. Okay. Let's go. Thanglainai hai. Yang khe birthday boy. Yang khe da bo khe sung khe scooty bai ja. Khairok susu sile gari rok kwrwi ja ba scooty bai no berle ja o sile. Mo bai na le bwkha tongthogo nangya le gari rok. Thik waisa borok le pura twi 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 kwlwi tongo hwnkhe ta le aswk wngya ta mane thik ekdom mane ri chumui bo chumyaui bo control khai mano abo hai. Ang kuwai chana muchungma se dogan se bondo se rwikha. Good night, tata, bye bye, jao. Jao, tum log bele jao. Nor swkang thang di. Oh. Hwnkhe chwng tolo kak bai kha, jotono jar jar thang bai kha, hwnkhe chwng tabuk thang bai tongo. Hwnkhe nogo thang malai sinai norok bai. Moro suno nukha na bwkharo. Kuchu kuchu kuchu. Ekdom sini sukha, chwngno sini sukha. Omo lama ni sio kharma sisa ang bongno mai saro salo saro borok su sa phaiya. Chwngno sini sukha borok. Chwngno nukha na bwkharo. Oh, kuchu kuchu, kulu kulu, ma, nahadi ma, kharma sisa. Haidi, haidi, haidi. Kharokjago ang, borok ta chwngno kaham khe sini sukha ekdom. Kutu, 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 bini dolno naitwi rw phano phai. Kutu, kutu. Phaidi, phaidi. Sinok sini o bati khe jana hadi. Jat khamang phaima se sini gate bwskang se pwtak sa rokoi ri phaio. Aswk khe sini suka sino ba. Kulu, kulu kutu. Uma. Olo, lo, lo, lo. Olo, uma, uma, uma. Uma, ma, ta dagadi, ta dagadi, please. Ma, pura sinok sini o borok oro phai rok phai direct. Ma, naidi, naidi, nasigo. No, no. Kulu kutu. Ma, kharma sisa. Ulo. Ulo kulo. Uma. Tongo tongo. Nogo habgwna do. Nogo hapkhe sarinai. Sarinai, sarinai. Tongo sarinai. Tongo di tongo tongo. Nogo habgwna, nogo habgwna. Nogo habgwna. Nogo habgwna. Nogo habwi chari phai ani biscuit. Hwnkhe borokno tabuk biscuit charigwna. Bono biscuit charinai. Tamno? Doka se ma phiyok ya kubli ang ba. Omo khe sini nokni raja. Omo khe sini nok raja. Iko, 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 iko. Ang thangkha, malaina thangkha bon dolok bai. Ang ika. Ma. Hai, hai. Tamo, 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 baby, tamo. Amro ben tham kisa. Kulu kutu. Kulu kutu. Hai kharma singsa biyan thangbai kya, baby masa ya thangkhano. Tugare. Hwnkhe borokno tak pedigree charinai, borok chwngno aswk hamjak sugo sini sukha borok chwngno ekdom nukhe no khaprum phaio. Pedigree charinai. Phaidi, phaidi, cha phaidi, cha phaidi, come. Mole siya, bole sana rok siya. Yak rok. Chasa khe bole phap phaiya, bole sana rok siya, baby bole saya. Chadi, chadi. Mo bisi sini suka songno mo maya. Chaya bole. Sa suka bole. Tamo singsa. O khuija khana. Bole sa saya. Tam saya sano. Tam saya. Sadi. Oh. Sa saya bole. Ajukla. Baby, come. Come here. Come here. Come, come, come here. Come. Chuku, come. Baby, yang si, come here. Yang o. Ku yang, yang lagi baby. Iko, yang si, yang, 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 yang. Baby, iko nagi de. Oi, iko, iko. Spo bo a. Mami nung ba. Yatherok sla tong sani.